Ustung daratang ing Pasku, pane yang masaya ing tau, neng abus dintang ya kekatamu, babie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pangangalaman yang sigla ring sulu palean king dalan, tantang makaibie kapayapan. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Kaluluan mu mabandi, Susana ing manatili. Duagang pati ing ugali, pagmulaya ing ari ning ari. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Maligaya, maligayang Pasku. Maligaya, maligayang pusu. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. Tuwing atyu king pusu, tune maligaya ing Pasku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Pekipanalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan ding makatuki kayabe ding karelang pamilya. Teresa Bautista, Rosalyn Bautista, Topper Bautista, Sister Jean Mary Guanlao, Constancia Sikat, Pitch and Yoli Sahagon, Bernard Sikat, Arnold Sikat, Eduardo Bitug, Teresita Kiambao, Donna Gosum, Bong and Marley Guevara, Marcelo Mendoza, Leonor Martin, Natalia David, Leonila Rodriguez, Candida Miguel, Sahagun family, David family, Payumo family, Malonzo family, Lusung family, Gomez family, Soriano family, Antonia Enacela Anadon, Norma David, Doktora Leleng Santiago, Chito and Irene Between, Iris Jomay Enzo Sagmit, Lilia Perez, Vine Oscar Sita Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonso, Josephine Santillana, Between family, Dimalanta family, Aaron Inco, Tetu Seng Joy Ocampo, Lydia and Miling Giao, Boy and Aida Wang, Sibon and Remy Wang, Sahagun Gosum Bitog family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Braille and Jambo Parico, Al and Lisel Bitog, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candolea, Irene Cruz, Elena Castro, Santiago family, Sahagun Gosum Bitog, John Walter Aquino, Sherwin and Donna David, Rudy and Sylvia David, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamisu, Yoli Churucobo, Patricia Icoma, Joan Pusuco, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Roel and Katrina Diwa, Abelina Salonga, Joel Tantamco, Patrick and Ruth Guevara, Alain and Minnie Laquindanum, Richard and Jane Giao, JR and Kate Dabu, Jesus and Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jojo Jesselyn Jacob Jackson, JC Lacap, Tony and Senny Asuncion, Dondon Asuncion, Almario and Sikat family, Bitog family, Fresnosa family, Senny Chanson, Josefina Ricaport, Erwin Jemabel Dizon, Nicolas Dizon, Nida and Agnes Dizon, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Lazaro Santiago, Augusto Manlutak, Lady Villanueva, Christine Buan, Daniel Buan, Marcelo family, Aquino family, Miguel family, Buruo family, De Castro family, Gosum family, David family, Laksamana family, Nelson Kayanan, Gosum and Gilas family, Resty and Marites David, Risa Anasco, John Paulo Huico, Pineda Kapati family, Roms Paul Christian, Ashley Carlen, Claire Santiago, Raquel and Richie Infante, Richelle and Christian Manlutak, Janice Carmona, Abelina Santiago, Pilar Ocampo, Roy Between, Bong and Wena Kayanan, Rosaler and Leng Between, JP and Donna Kayanan, Doctor Neil Christopher Kayanan, Dante and Lani Serrano, Sining Tarok, Soledad Serrano, Christina Sason, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Jayare Dizon, Sherian Artillero, Concha Malig, El Shaddai Santa Ursula Prayer Group, Francisca Gilas, Nicolas Gilas, Jet Cuenco, Datu family, Palad family, Villanueva family, Vergara family, Castro family, Sembrano family, Danilo and Araceli Sita, Arsenio Sobiono, Diosdado and Susan Natividad, Alma and Wendell Bolos, Nancy and Danny David, Bong and Mercy Kabigting, Daling Evangelista, Maria Elena Michico, and Rogelio Junior Asirit, Calixto and Grace Mariano, Casey and Billy Dimalanta, Kingsley and Lawrence Mariano, Senen Giao, Teresita Giao, Princesita and Jessaly Garcia, Lalaine and Alan Aguas, Sherlita and Rolando Alipio, Jesus and Lourdes Ocampo, Catherine Ocampo, Joseco family, Yuan Francis Oseco, Elisa and Ronaldo Giao, Mercedes Alfonso, Marilyn Anaflor and Billy Joe Rada, Joanna Gutib, Ibial Rada, Manuling Marisa Emil and Adonis, Manuel and Sylvia Yabut, Cruz Hinco family, Hinco Rivera family, Joel and Ann Inco, Paul and Alma Gosum, Hercules and Jesusa Santiago, Estrella and Modesto Ocampo, James and Cecil Lopez, Glo Belen, Niño and Michelle Esguerra. Para king kayadwanan dari John Kevin David, Mercy David, Kens David, Kanoha David, Ian and Darlene Capiral, Daryl Lala Lucas and Amaya Guevara, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Niña Arian and Neil Joshua, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joe, Emily, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Makila Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, John Benedict Between, Iris Joy Sagmit, Ira Joan Between, Lani Aquino, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Rosel Domingo, Tina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy Jose and Mary Claire Ocampo, Al Fernando, Clang Ton and Adrian Mendoza, Luz Sason, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Ezekiel Manuyag, Rico, Jeff, Ann, and Bri David, CJ David, Joyce Carreon, Rosalyn May Between, JJ Charmaine Between, Linda Tantenco, Fred and Marietta Kayanan, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessel Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramil and Clay Rembulat, Christian and Caitlin Gosum, Alexa and Sam, Joseph Santiago, Arnel de Luna, Pablito de Luna, Arnold Arnel Christian, Luisito Leo Christopher de Luna, Benjamin Adela and Eleanor George, James Owen David, Clemente Velasco, Cynthia Aguirre, Rodriguez family, Jesse and Cathy, Jade, Charm, Junjun and Mu, Manlulu family, Nora, Red, Louie, Sherwin, Marie, Daryl, Kambal, Roselyn May Between, Charmaine and JJ Between, Mark, Jean and Sky Between, Joey Bowman, Luisa Dario, Eloisa Rapay-Rapay, Carl Michael Alarcon, Ellen Strabel, Tricia Bautista, Ed Chris Alfonso, Marie Manlutak, Glenn and Kathleen Layog, Natividad Nico Lasora, Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Lilia Sarmiento, Wilin De Jesus, Precious Ann Santiago, Paul and Crisanta Santiago, Pay and Kir Santiago, Zenaida Refuela, Jeff and Mines David, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Ocampo family, Santiago family, Gosum family, Gavin and Grant Ocampo, Remio and Teresita Ocampo, Jacinta Santiago, Conrado Santiago, Brigido Lansang, Ray and Dea Lansang, Rodel and Rosemary Marasigan, Nonoy Evangelista, Roel Asirit and Rogelio Senior, Joanna Marie Regorosa, Edmel and Jennifer Abrasado, Daniel and Mary Jane Pilar, Janine Camille Aguas, Dolly Alipio, Brian Ocampo, Jun Carlo Joseco, Boyds and Baby David, Laksamana family, Elmer and Cherry Ocampo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Redford and Janice David, Rebecca Joy and Rio Garcia, John Mark Sikat, Lani Carlos, Janina Rivera, Kyle Ingco, Jazz Ingco, Josie Ingco, Tarsila Magtoto, Ronaldo and Elisa Giao. Para king kapaldanan dari Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Joseph Gosum, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delphin, Titus Parbo, Randy Iray, Ruth Manluku, Tina Dison David, Ervin Musngi, Orit Opstein, Leonelo Benceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Cañonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Analisa Bitug, Ising Romero, Salvador Mina, Francisco de Malanta Jr., Roberto Alonso, Magdalena Sita Sate, Irene Bituin, Rose Roman, Henedina Bituin, Ezekiel Manuyag, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Jill Bordeus, Jobert Gosum, Vicente and Juanita Regala, Leo and Christopel Sitcharing, Jen Ferrer, Felix Dizon, Gloria Dizon, Junjun Datu, Catalina David, Romeo Manabat, Apung Tina Yuson, Clarita Gosum, Irene Kiambao, Maribel San Juan, Iona San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Esteban Bituin, Frederick Castro, Jen Ferrer, Jobert Gosum, Artus Deon Liangco, Edgy Tantengco, Marcelo Datu Jr., Paul Christopher Pineda, Rafael David, Arsenia Hinco, Ireneo Canlas, Maria Remedios Stout, Popoy Mendoza, Dr. Rene Susi, Sitang Santiago, Humphrey Heroso, Mongcal family, Tita Gosum, Judel Casanos, Maria Cortez, Teresita Sembrano, Frederico Go, Tony Wu, Wu family, Rosalia Mercado, Avery and Claire Montgomery, Romeo Tita and Erica Lumanog, Mel Cruz, Brigida Chopaco, Armando Chopaco, Peli Dimacali, Nene Chopaco, Natividad Nico Lasora. Para king kaladua da ri Alfredo Silvestre Sr., Juanita Federico Sr., Felipe Victoria Alberto Sr., Aurora Juana Florentino Eulalio Victoria Angel Sr., Peregrina Lucrecia Antonio Isidro Corazon Enrique Leonardo Jose Salvadora Juan Severa Chensen Lorenza Mariano Maria Luz Lucila Romeo Antonio Felisa Robert Andrew Andres Epipania Angelo Susing Paz Alejandro Barbara Gloria Jun Agapito Jr. and Sr., Carmelita Luz Natalio Johanna Marie, Noli Danilo Cirilo Pasencia Concia Jesucito Jr., Flora Rodolfo Estelita Ben Kelvin Emmanuel Generosa Turla Melencio Edelberto Rosita Bernabe Paula Florentina Teresita Narciso Eufrosina Eduardo Felisa Valentino Gerardo Virginia Jose Arsenia Esther Severa Jesus Gloria Antonio Policarpio Domingo Fermina Romeo Marcela Miguela Jobelson Pedro Remedios Pablo Dominga Roberto Ernesto Lourdes Vicenta Francisco Maria Antonio Hilario Cornelia Josefa Salvador Ernesto Feliciano Jose Mary Teresita Nael Norberto Romeo Rosario Francisco Maria Dominador Veneranda Primo Mario Raimundo Maxima Roxanne Francisco Sr., Gloria Meliton Diosdado Sr., Herman Marcela Demetrio Escolastica Michael Conchita Rodolfo Riel Mungkal Abling Casuco Kioru Bidastro Isabel Fulgencio Epipania Feliciano Erlinda Belen Flora Victoria Constancia Roberto Loreta Melanio Felicidad Florentino Antonio Paulino Patricia Among Jose Giao Dr. Bienvenido Trinidad Emerenciana Angel Amparo Pedro Medalla Hamilcar Rene Rosario Rowena Jacinto Jr., Alodia Joel Guillermo Rosario Rodolfo Consuelo Felisa Marshall Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel Aubrey, Julius Cesar, Dominador, Dominga, Dolores, Eduardo, Raquel, Hilario, Cornelia, Norberto, Corazon, Angel, Irene, Ernesto, Maria, Karen, Reggie, Joseph, Joel, Vicenta, Teresa, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Ingco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Benedicto, Mercy, Danilo, Marlene, Romeo, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora. Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Ramon, Ricafort Junior, Jose, Candelaria, Jose, Lorenzo, Angela Pecson, Lorenzo, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Pising, Dedeng, Pentong, Nitang, Arnold, Virgilio, Antonio, Lucila, Remedios, Greg, Freddy, Rita, Rufino, Albertini, Justin, Angel, Teofila, Conrado, Eugenio Senior, Maxima, Francisco, Consuelo, Alejandro Senior, Jacinto, Rhoda, Encarnacion, Ramon, Cirilo, Vicente, Narciso, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Angel, Eulalio, Maria, Isidoro, Jose, Rowan, Catleya, Zenaida, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Teodoro, Juana, Oscar, Marcelina, Ofelia, Gertrudes, Fidencio, Nicasio, Magdalena, Mamerta, Romando, Susan, Irene, Felisa, Ernesto, Rizalino, Aurora, Francisco Junior, Rosel, Freddy, Froilan, Fritz Rose, Silvestre Senior, Juanita, Federico Junior, Evaristo Senior, Felipe, Victoria, Victor, Maria, Dominador, Yunila, Luciana, Luisito, Felipe, Renato, Ronaldo, Vicente, Milagros, Ponsing, Dalisay, Det, Guido, Alexander, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Margarita, Mateo, Ligaya, Kiko, Teresita, Maria, Jesus, Tomas, Leonor, Gloria, Andari, Martin, Domingo, Bernardita, Between, Virginia, Generoso Senior and Junior, Marcelino, Tarok, Alfonso, Catalina, Lydia, Zoraida, Ruben, Raymond, Pedro, Seferina, Maribel, Armando, Irineo, Mario, Eduardo, Cesar Senior, Remedios, Nicolas, Benedicto, Hermogenes, Abelina, Jesus Senior, Rosario, Roberto, Corazon, Lenny, Ray, Wilma, Lourdes, Jose, Ernesto, Luis, Agnes. At para karing malda king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, subukan taya pung panamdaman i Kristu ngening daratang a Pasku. Tahimik tala pung ipiak ding mata tamu saguli at panamdaman ya ing pangayatsu na ning Ginu busal tamu. Atsu ya ing Ginu karing kasiping tamu. Atsu ya ing Ginu karing abe tang sisimba ngening bengi. Atsu ya ing Ginu karing familyang likuan tamu king pibale-bale tamu. Atsu ya ing Ginu karing panalangin tamu. Atsu ya ing Ginu karing pagnasan tamu ngening Pasku. Atsu ya ing Ginu makasalikut karing pusu tamu, karing sablang panamdaman tamu, karing daing tamu, karing lua tamu, karing tula tamu, karing kakaluguran tamu, karing pengari tamu, karing anak tamu. Atsu ya, e mamako, parating mibabait ing Ginu karing mialiwa tamung karanasan, karing taung makapadurut kekatamu, at king balang metung at metung kekatamu. Panamdaman ye pu ing Ginung kayabe taya ngening benging makatipun tamu king kayang lagyu. Panamdaman ye at akit ye ing Ginu mabie ya, kikimut ya, gagalo ya busal tamu pu ngening kaurasan. Tahimik tang manalangin kaya, tahimik tayang kilalanan, tahimik tayang panamdaman ing Ginu. Tahimik tang pasalamat kaya. Ginung Jesus, paburen mung akit da ka't panamdaman karing kapara ming tau, lalung-lalu na ring taung malapit kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, paburen mung akit da ka karing mialiwang bageng malilyari kekami king aldo-aldo. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, paburen mung panamdaman da kang mabie busal mi, karing familia mi, karing kakaluguran mi, lalung-lalu na karing panamdaman mi, karing pusu mi, karing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pibubulayan mi ing pangabait ning kekang Anak. Mibait ya king Birhen Maria, at dinatang yang mekisaut busal mi. Tanggapan mi naman sana ing kayang kapatawaran at pakalulu. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kanakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kanaku. At bigla yang datang king templu na ing Ginung kekayung panintunan. Datang ya ing tubud a pagnasan yung akit, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot ninu ing malyaring makapibata king aldo ning panyatang na? Ninu ing malyaring makapagligtas potang pakit ne? Mangari ya king matapang a sabun, mangari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a kalupa na ning taung maminu at daralise king pilak. Nung makananu neng daralisayan ning platero ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ain. At ding ain a darala ra ring memalen na ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Dapot itubud ke pa kekayu ing propeta Elias, bayu datang iting maragul at makatakut a aldo ning Ginu. Tipunan nong pasibayu ring pengaring lalaki at ding anak. Nung e makanyan, magkang datang ku at sintangan ke ing bansa yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Buntuk yu iangat la, lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Buntuk yu iangat la, lumawe kayu, kaligtasan yu malapit na, malapit na. Ing Ginu, kaku ituru mu sa kekang dalan. Ituru mu kaku ring kekang tuntunan. Ituru mu ku at tairan king kekang katutuan, uling ika ing kakung Dios at kaligtasan. Tuturu ne ing tune dalan karing makasalanan. Daralan no ring mapakumbaba king dalan ning katuliran, karela tuturu ne ing tune dalan. Ding sablang dalan ning Ginu, katapatan la, at para karetang tutupad king keyang tipan at kautusan. Kakaluguran no ning Ginu ring keya mamintu, at karela pabalu keyang kasunduan. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Dinatang ing aldo ning pamanganak nang Elizabeth, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu da ring siping nang bale ampon kamaganak ing makapagmulalang kayapan ning Ginu kaya, at ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyun ya ing anak anyang walu neng aldo tua, pamaliaguan de sanang Zacarias, ing lagyu nang tata na, dapot nganang tinutul ima na, ali, Juan ing lagyu na. Ngara kang Elizabeth, dapot ala ka metung mang kamaganak a makanyan a lagyu. Anya sininyalan de ing tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Minyawad yang apisulatan i Zacarias at sinulat na ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan, kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tibla na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul keng mengapalyari mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti?" Masala king ing upaya ning Ginu atyu kaya. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At mayap a bengi pu karing dakal tutuki king kekatamung live streaming, atyu karing pibale-bale da ngening kaurasan, atyu karing aliwang bansa, deng kabalen tamu pu ampong kamag-anak tamu. Sana atyu ta ngan king masalese at payapang kabilian. E ku pu balu nung ikit yu ne itang video keng YouTube or ano ini, keng Facebook. Itang metung a anak a malate, grade 2 yata, kikiak yang mangaga. Obat kikiak ya, mag-complain ya, "Ang haba-haba ng pangalan ko," ngana. Lagyu na ata, e ku balu, Thomas Jefferson Raven Valdez yata lagyu. "Hirap na hirap ako," ngana, "sisulat. Yung mga kaklase ko, ikli-ikli ng pangalan. Ba't hindi na lang Boy Valdez ang pangalan ko?" ngana kang mana. Mimua ya kang mana, uling pekakaba-kaba de kanu ing lagyu da. Anya pu ngeni neng maminyag ko, neng kaikutnan ko reng anak mismu, kabang tutugtugan ke danum king kanuan da, "Buri me ing lagyung binye da keka?" ngaku. Maralas pu e la makibat, makapiak la mu. Pero neng kai nung e de talaga buri, mangaga la. Aintindian ku pu bakit. Minsan, batu-batu sa langit, atin ku pung bininyag ing lagyu na ning anak na, Crisis. Tutu pu. Kutang yu man kanita, si maglista keng opisina, lagyu na Crisis. "Bakit Crisis?" ngaku kareng pengari. "Kasi pu, atyu ta king crisis ngeni," ngana. "O, te yu ne pemalagyuan COVID," ngaku. Crisis. Minsan naman lagyu na ning anak, Renz. "Atin yang tornilyu ing anak yu?" ngaku. "O, Renz." Ay, ini, nakadua pa mu. Ing lagyu na ning anak na, naku tula, no katula rening pabinyag dening familia. Lagyu na ning anak na, Nairobi. Nairobi, balita? Ibat ya pu keng Netflix sine, Money Heist. Yan, itang metung bida karin, lagyu na Nairobi. Atin yang bubulusanan keng danum king kanuan, ngaku kaya, "E ka manaku, potang dagul ka ne," ngaku kaya. Ay, nako, mialiwa pung klasing lagyu. At anggang, maski keng ebanghelyu tamu ngeni, pisasabian ya ing lagyu. Pati i Juan, lagyung Juan, issue ya kanita pa karing familia nang Zacarias. Pinilit nang Zacarias, "Ali," ngana, "ing lagyu na Juan." Linwal ya keng tradisyun, meko ya keng kaugalian da, e na pemalagyu king sarili na, ali, lagyu na Juan. Ot pemalagyu na ing Juan, ali uling yang buri na, ali uling masanting ya tonu, ali uling makuyad ya, ali, anggang i tatang ku lagyu na Juan, ausan deng Swati, ngara. Pero ita ing kabaldugan na ning lagyu ning anak na. Buri nang sabian ning Juan, regalung ibat king Dios. Kadwa nang kabaldugan, buri nang sabian, maganaka ya ing Dios. Uling ita ing pangatau na ning anak na. Ita ing dahilan anya mikainak ya. Ita ing parasa na ning anak na. Regalu yang ibat king Dios. King ketua da, anggang baug la mikainak la. So, e ya regalu ibat king Dios. Anya pinilit na ing lagyu na Juan. Ding lagyu, e la kabud lagyu. E basta-basta burita ya, o usu ya, o sikat ya, o nanu pa man. Uling ing lagyu tamu, ya ing maging bie tamu. Kaya pu? Amu mu nang puntu. Ing lagyu tamu, yang identity tamu. Ing lagyu tamu, yang badge tamu, yang ID tamu. Anya mua tamu, potang mali ya spelling ing lagyu tamu, potang e de balung bigkasan ing lagyu tamu, mimua tamu. Yang balamu, pangatau tamu, yang identity tamu, ing lagyu tamu. Anya nga reng makatua, karing anak da, e me sisiran ing lagyu tamu, ya kabud bandi tayan. At potang pemalagyu da ka kang tatang mu, sabian nang mamu, dinan meng kamarinayan ing lagyu nang tata mu itung. Ya kabud mana mu yan, ingatan me sa ing lagyu na. E mu lagyu ing amanwa na kanita, buung bie na, buung pangatau nang pengari nang lalaki, yang paingat da. Neng kai pu, pamaliaguan tala ring mialiwang tau, keng ugali da, keng itsura da, keng kapansanan da. Ima ku pu, balu ku, atin lang lagyu reng kapatad na. Itang metung ming bapa, ausan deng Pakuan. Pakuan ngara. Uling anya kanung malati ya, agisan ne ing metung a pakuan, metung luklukan. Atin la pang metung kapatad, ausan deng Tuku. Uling makadikit ya, makadikit keng kama. Atin la pang kapatad, ausan deng Burakengkang, uling burara ya anyang malati ya. Tama kanyan? Atin la pang ausan metung Miyatutan Tren ngara. Bakit? Uling anya kanu katuling. Lupa yang itsura yang miyatutan tren. Tama kanyan? So, reng lagyu tamu pu, atin lang sasabian tungkul kekatamu. Deng lagyu tamu, ilang magdala kekatamu, o itamu ing magdala king lagyu tamu. Amen? Amen. Anya, e yu pamuisitan ing metung at metung ausan yang aliwang lagyu. Ali. Kadwa pu, ing lagyu tamu, atin yang sasabian kekatamu. Balung-balu ku pu ini, kitnan ke minsan ning tatang ku, "Tang, nu ya bating lagyu ku?" ngaku. "Aru," ngana, "ing tegawan mu yang memalagyu keka. Pemalagyuan na kang kaybat nang Raul Manglapus. Uling anyang mibait ka, sikat ya kanita i Raul." At neng kai, isipan ku, wa, ikua ku siguru ing geli nganang Raul Manglapus. Tama kanyan? Atin la pung sasabian tungkul kekatamu. Ining metung tang seminarista, i Regis. Lagyu na kanu Regis, bat ya metung yang hari, metung yang makadios. So, matas ya, matingkad ya ing lagyu na. Anya panikuanan mung maging marangal ka king lagyu mu, ngaku kaya. Neng kai, ing lagyu tamu, karin me akit ing paninap da ring pengari tamu para kekatamu. Oneng maralas matamad tamu, anya, e ta akakuang mabibie agpang king lagyu tamu. Nung megi ku sigurung matamad, e ku balu nung akua ke itang bakas nang Raul Manglapus nung kaninu ku mipalagyuan. Anggang ing Apung Ginu, atin ya lagyu. Pepakilala ne ing sarili na kang Moises. Anyang pepakit ya kang Moises. Ngana, "Moises, nanu sabian ku karing tau, nanung lagyu mu?" ngana. Kitnan ning Dios, "Nanung lagyu mu?" ngana. Pekibatan ne ning Dios, nung mamasa ku pung Biblia, ngana, "I am who am. Ego sum qui sum." Aku i aku. Nanu buri sabian nita? Anti nang sasabian ning Dios, aku ing ating say king eganagana. Mabie ku, atyu ku keni, atin kung akarapat karing eganagana. Ita ing buri nang sabian ning lagyu na, at ustu ya ing Dios. Ya ing pekamatas na aku. Mabie yang mabie. Katlu pung puntu, ing Apung Ginu maralas potang ausan na katamu, papalitan na kata lagyu. Nung atatandanan ye, anyang inaus ne i Simon, Simon ing lagyu na, anyang dinan neng responsibilidad, pelitan ne lagyung Pedro. Uling ya ing maging batu, pundasyun ning Santa Iglesiang italakad na ning Ginu. I Paul, e ne man Paul lagyu, Saul ya lagyu. Oneng anyang dininan neng bayung papil, yang manaral karing eganaganang Kristiano mabilug a yatu, pelitan neng Paul ing lagyu mu. I Abraham, e Abraham lagyu, Abram ya lagyu. Anyang inaus ne ning Ginu, anyang pinili ne ning Ginu, pelitan neng Abraham, uling ika maging tata da ring eganaganang lahi king mabilug a yatu. Anya pung atyu ke seminaryo, ugali da seminaryo, bendisyunan da kaming bayung lagyu. Ana nang ing aus da kekami, ing lagyu nang tatang mi, ana nang dinan da kang bayung lagyu. E yu na kukutang nang pemalagyu da kanaku nyang atyu ku seminaryo. Diyos ko. Dela ke pu anggang college ku, bala da ring pari, ita talagang lagyu ku. Pero pamulsit ja kanaku. Pero itang bayung lagyung ita, balamu papasyag na, well, linub ka ke seminaryo, atin kang bayung papil, atin kang bayung identity. O ini ing pangatau mu ngeni, ini ing papil mu ngeni, ini ing kayausan mu ngeni. Ing Dios pu kanu, wa, balu na kata lagyu tunggal-tunggal. Sinulat da ko lagyu king palad ku ngana. Ausan da kayu king keko lagyu ngana. Pero atin ya pu kanung aliwang aus kekatamu. Atin yang aliwang aus kekatamu. E ku balu nung akuwentu ku na ini kekayu. Atin kung kasabing madre minsan mangadi ya kanu. Kitnan ne ing Dios. Ginu ngana, nanung lagyu ku keka ngana? Makananu mu kung ausan ngana? So, pilan aldo iti panalangin na king Apung Ginu, Ginu, nanung aus mu kanaku? Nanung lagyu mu kanaku ngana makanyan? Balu ku makanyan ku lagyu, pero feeling ku atin kang lagyu kanaku ngana makanyan. At king pamangadi na pu kanu, aganakan na ya malati ya, maralas lalbug karela. Maralas lulub ing danum king bale da. At kanita ne ikit at aranasan ing Dios. At king katahimikan ning panalangin na, dimdam de ing Ginu, gentle water. Ing lagyu mu kaku, ngana ning Ginu, gentle water. Reng Indian pu, makanyan dong didinan lagyu ring anak da. Metung yang description, metung yang animalis, metung. Ita ing lagyu da. Makanyan na katang kilala ning Ginu. At anggang ing Dios, didinan taya lagyu. El Shaddai, Yahweh, Prinsipe ning Kapayapan, Kakatas-katasan, Emmanuel. Uling potang adinan me lagyu ing metung a tau, maging kang mas malapit kaya, maging kang personal, balamu mas kilala me, e ne aliwa keka, istung balu me lagyu. Anti meng tatalnan, anti meng tatalnan king gamat mu ing taung ini, kilala meng kilala, istung balu me lagyu. Atandanan ku minsan i Kon Nelson, metung pu karing kekatamung EMDC. E ku balu nung matula ya o mimua ya kanaku, uling e ke atatandanan lagyu. Ya mu ngana, pilan na nakung aldo kayabe, e na ku pa balu lagyu, ngana makanyan. Ngeni, anggang makagulut ya. Anggang buldit na ing akakit ku, balu ke lagyu i Nelson. Ing lagyu tamu pu, yang balamu parasan tamu, yang panibatan tamu, yang purpose tamu, yang misyun tamu keti king yatu. Kanita pu miyusu ing piabe do lagyu ding pengari, yang pamalagyu da keng anak da. Alimbawa, nung ing lagyu mu Regine, aro, sigurado. Lagyu nang tatang mu Reynaldo ampong Geraldine. Piabe titang mumuna ampong tauli, Regine. Atin kung paunakan, lagyu na pu Marvic. Santing na Marivic. Uling ima na Marlene ya, i tatang na Victoria, o piabe da la Marivic. Atin kung kilala, lagyu na ning tatang Domingo. Ing lagyu na ning ima, Consolacion. Lagyu na ning anak, Condom. Consolacion don Domingo. Kwento ku nya naman pu ata ini kekayu. Minsan i Doña Cordapia, ausan ne ing hardinero da. Ngana keng hardinero, "Psst, psst, psst." Yaku, ngana ning, "O, ika, ika, psst, mekeni, mekeni, mekeni." "Nanu pu?" ngana ning hardinero. "Ausan mu na i Kuchi," ngana. "Kuchi, where are you? Kuchi, nukarin ka?" Ngana ning hardinero, "Mapia pa ing asu, atin yang lagyu. Aku lagyu ku." Psst, psst, psst. Ha? Importante ya pu ing lagyu. Importante ing lagyu. Tauli pung kwento. Ini, kwento ya pung tutu. Kwentung tutu ini. Kang Apu Seto. Minsan pu, inorganisa ku la reng tinalakad la reta. Hoy, hoy, hoy. Ko balu lagyu e. Ano? Yan la. I Apu Seto pu, minsan, inorganize ku lang recollection ding pengaring pari. Pengaring pari, mag-recollection la. So, reng kinumbira ku pu magsalita karela, reng atlung obispu tamu. I Apung Ambu, i Apung Bobet, ampo i Apu Seto. Minuna migsalita i Apung Ambu, balu yu ne i Apung Ambu, ne kalalam, ne kateolohiya, migsalita ya tungkul keng teolohiya ning disipulus anting pengaring pari. Ne galing migsalita, reng pengari, ngara. E da siguru aintindian, kangalam kaya, ne. Alas 8 pu ita. And then alas 10, ing tutuking magsalita da, i Apung Bobet. Ala ya pu ing Bobet, bishop, beken pu bishop king Nueva Ecija. Migsalita ya naman tungkul keng kabanalan. Balu yu i Apung Bobet, e, istu magsalita ya, ing kabanalan, ne kalumeme, kabanalan, kayna boses, so, reng pengari. Anya pung meyari, ing katlu magsalita, i Apung Seto. Dintang i Apung Seto, ala 1 ning gatpanapun. Kaugtuan, oras ning pamanudtud. Dintang ya pa mu, mapagal ya, e ku balu nu ya bat kalub na king conference hall. Ngana, ngana i Apu Seto ita. Ngana. Bala ku nasabian na, e makasadia. Rening aduang obispung minuna, no, galing, megaral la, anyang i Apu Seto. E, balu mapagal ya. Ngana. Linawe no ring pengaring pari. Ngana mu, tutu pu ini. E mu sasabian lagyu amu, ngana. Balu da ko ngan lagyu, tunggal-tunggal, balu da ko ngan lagyu, e ko papakilala, sabi ku, "Oy, kay manang amung kay," ngana. "O, dang ese, ano, e, balu da kay, ing asawa mu, ikay," ngana, makayan, "O, ikay, e ke na balu lagyu, pero balu ke lagyu ing anak mu, i amung kay," ngana, makayan. Binggit no ngan pu lagyu ding pengaring babai, ding pengaring pari, ngaku ra. Aro kaybat nang nita, pilupungan de. Kelinuan da itang sinabi nang Apung Ambu, kelinuan da itang sinabi nang Apung Bobet, at no katula king sinabi nang Apung Seto. Nang sinabi na, binggitan na la lagyu tunggal-tunggal. Kita mu ing gewa na. At atin karagul bage karela. Pali pu i Apu Seto, metung kareng talent nang Apung Seto ini e. Anggang 10 years na kang e ikit. Potang mikit kong pasibayu, balu da ka lagyu, ay, me sabi na, at sabian ne ing lagyu mu. Anya kaluguran de pu ring pari. uling balu na ke ngan lagyu. Balu pu ing Dios makanyan ya. Minsan ngana kang propeta Isaias ita, inaus da ka king kekang lagyu, uling makadukit ya ing lagyu mu karing palad ku. E da ko kalinwan kapilan man. Ita ing pengaku na ning Dios. Uling balu na kata ngan tunggal-tunggal lagyu. Amen. Manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, ban itubud na ne i Jesucristong keyang Anak, magdalang kapanenayan, pamipakayap, pamibangun, at pamisanmetung king yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, itubud mu ne ing yatu ing kekang talapanimuna. Ulitan taya pu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo at makinabang king keyang grasyang kapanayan at pamisanmetung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, a ing masaya nang panyatang, magdalang kapanenayan at sikanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Ban itamu ngan, maging kametung na katang Kristo king pamipatibe, king pamisanmetung da ring sablang maniwala at manalig keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu ne king yatu ing kekang talapanimuna. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung i Rolly ampo i Betty Flores, king karelang 30th wedding anniversary, Christopher at Hazel Bansil, Murphy and Aina Giao, karelang 16th wedding anniversary. Para pu karing intensyon da ri Judith Laus, Carmen de los Santos, Konsehal Amos Gilas, Mendoza family, para pu king minyindi king kekatamung kandila ning Adviento, i Ching ampo i Divine Clemente, para kang Meng Ocampo at ing kayang familia, para king kapayapan nang Mang Lourdes Guanlao, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i CJ Paulo Gozum, Ariel Joy Sahagun, Christina Culala, Angel Jelaine Maninang, Joy Clarizen Bisda, Louis Bancolita, Tamara Aldridge, J. Vincent Alipio, Rowena Elopre, Yana Laksamana, Erin Joy Bailen, Edwin Bailen, Heidi Pontamillas, Danilo Blackson, Nathalie Kayanan, Virgie Santos, ampo i Princess Ina Garcia. At para pu karing organisasyun na midaraun kaniting misa, ding kekatamung masipag a katekista, ampo pu ring kekatamung tipanan, ding mamahala at magsadya karing kekatamung kakasal. Para karela, para karing sarili tamung intensyon, para karing familia tamu, para karing kekatamung lagyu, tahimik tana ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu kekami ing sikanan lub manalig at manatiling misasanmetung kang Kristo, ban ding sablang pamilya, mikatetagan lang mitalakad king kekang kayarian, a pisyag nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Panupaya da pu ri menindi keng korona ning Adbientu tamu, aliwa pu ri ating divine, nune ri tang abling banal, ampo ing abe na pu i Mang Olivia. Dakal pu salamat tang abling. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binye me kekami iting kapigaganakan anting ganap a kapanyamban king Ginu ming Jesucristo. Ibalik mu ke sana king kekang kapayapan at isadyang magmasusi king panyatang ning Talapagligtas mi, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, sidya neng Juan a talapaminyag at pepakilala ne anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape. Pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dinatang ya, datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dinatang ya, datang ya pa, Maranatha. Amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung maus lagyu king Dios. Abe-abe tayang panalangin ing balang metung at metung kekatamu, karing panalangin likuan na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, malugud ye pung sabian at explica ing lagyu yu karing kasiping yu. Sige pu. Sabian ye ing lagyu yu karing kasiping yu. Bakit makanyan ko lagyu, kaninu da ko pemalagyu, nukarin de apulut ing lagyu yu, ninung artistang pemalagyu da kekayu. Sige pu, sige pu. Tinan da ko 5 minutu. Kwentu yu. Go, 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 go. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung ausan na king kekatamung lagyu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung masayang kapabaluan. Buri ku pung masaya yung abalu na ngening aldo a iti, abayaran ta ne pu ing kekatamung bayung sound system. Tapos ne pu, yari ne pu. So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan, mayap a oras pu kekatamu ngan, fully paid ne pu ing kekatamung sound system. Daranasan ta ne ngeni, gagamitan ta ya anggang ngeni. So, mayap a oras pu karing sinaup, kekayu ngan, deng minambag, deng talagang mi-down pu. At e ke pu makapaniwalang, Brother Mok, na mayan yang alabas iting 2.3 million tamung sound system. At pasalamat ku pung lubusan kekayu. Pasalamat pu. Maragul a maragul kapasalamatan kekayu. E pu para kanaku ini, malakuan ya pu iti keti, para kekayu ya, kekatamu ya pu. At ya, dakal pu salamat, dakal pu salamat. At pasalamatan tala pu ring organisasyun midaun kaniting misa, ding kekatamung masipag a katekista, ampo ring tapat a tipanan. Dakal pung salamat. Ampo kantang abling keng pamanyindi ning korona ning Adviento. At reng pung minambag biskwit ampong tinape. Bukas pu ring midaun deng lectors, commentators, ampo pu ring kamadero. Ing idaun da pu, dagdag abias na pamie tamu king daratang a fiesta. So, ikayu ngan pung atin pang sobrang abias, pakidake yu ke pu, ban kanita dakal ing pamie tamu, mibalik mu rin pu iti kekayu keng daratang a fiesta. Kaybat pasibayu pu, paganaka la ring health protocols tamu. Palapit ne pu ing Pasku, e tamu papaburen malapit ne rin ing COVID kekatamu. Ili pu, iwasan taya pu. So, pasibayu pu, paganaka, kabang atyu ko keti pisamban sisimba, isulud yung masalese ring face mask yu, at e yu dapat lalako ring face shield yu. Palakuan ya ing maglakong face shield. Maliban kang Among. Uling malaut ku pu. E ku ne sulud. Pero potang tipa ku susulud ku pu. Okay? Kaybat papanatilian tamu pu ing physical distancing. Okay? Deng pung ASAP, deng kekatamung kayanakan, ampo ring EMDC, balangkay pu i-guide da kayu, kalbitan da kayu, paganaka kekayu ing dapat milaut-laut tamu pu. E ta misingit-singit, lalung-lalu na pota mag-communion at pota pung lumual tamu. Okay? At kaybat pu, bang maligwa, uling dakal tang simba kanyan keng 24, ban mabilis ing pamaglub tamu keti king pisamban, pakisulat ye pu lagyu yu keng metung malating papil, address, and then contact number. Ampo itang date na sinimba kayu. Isulat ya pu, bang ta potang lub kayu, baldug ya mu, then agad na kong manikwa luklukan. Okay? So, ita pu ing pakisabi ku. Kaybat deng magdalang saken, available ya pu ing kekatamung elementary school para king paradahan. Ining arap patio, pu side patio, misara ya pu siguru keng 24. At pasalamatan tala pu i Clayton ampo i Apple, king pamayaup da pung pamag-decorate king kekatamung altar ampo king kekatamung paligid. Dakal a dakal salamat kari Clayton ampo i Apple. Okay, nanu pa? Okay, bukas pu, anti bisperas na ning Pasku. So, ya, 23 na bukas, 22. 20, anyway. Bukas pu, kasi istung bayu magumpisa ing novena, dapat lukluk ku pung papangumpisal. Patawaran yu ku pu, e ku mekalukluk, mapagal na. So, ing gawan tamu pu bukas keng misa, ampo itang ganing aldo bukas pu, mamie ku pung general absolution. Anti kong mekapagkumpisal, ban kanita matula tayang tanggapan i Kristu ngening Pasku. Okay? Ita mu pu at dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, mayap a oras pu. At ya, kaluguran da ko ngan pu. Salamat pu king pamisan metung yu, king saup babie yu, e gana-gana pu. Salamat pu. Sige pu, talakad ta pu. At pasalamatan taya ing Ginung Dios, uling aranasan taya kaniting kekatamung misa. Pasalamatan taya karing taung malapit kekatamu, karing intention tamu. At nga tamung maus king mal a Indu na, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpleng assignment tamu, kutnan yu ring pengari yu, nukarin deng suluk ning yatu kinua ing mabuluk yung lagyu. Okay, tamu pu. Kutnan yu la. Kaninu da ko pa malagyu, nu de ibat ing lagyu, nanu mu ring sabian ning lagyu yu. Okay? Ita mu pu, salamat pung dakal kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu ngening muli kayu. Lukluk la pa mu pu reng kilub keni king tennis court, detang king kilwal ila pa mung mumunang lumual. E ta pu sikit-sikit, milual tang rin pu. Dakal pu salamat kekayu ngan. Mayap a bengi pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.